Dumela metswallenyana, tsatsing lena re tlo tla re ithuta ho bopa dipolelo. Le hopola hore ha re qala polelo, re qala ka tlhako e kgolo, re qetella ka letshwao la puo. Mme polelo e re sebetsang ka yona ke yona e tla re fa hore na re sebedisa letshwao le feng la puo, akere? Ha o batla ho tswella pele ka thupello ka botebo, these are the services I offer. Let's start. Some terms tse re tlo tlang re di hloka, diketso are verbs or doing words. Mehlala ke tsamaya, nwa. Ebe mabitso kapa common nouns, motho, ngwana, ngwanana, tafole, jwalo jwalo. Ka ho qetela ke lehlalosi, which is an adjective. Mahlalosi would be adjectives. Kgubedu, kgolo, telele, jwalo jwalo. Ha re qaleng ka ho bopa dipolelo he. Re na le moshanyana e leng lebitso, dula ke ketso, tafole ke lebitso, telele ke lehlalosi. Moshanyana o dula hodima tafole e telele. Ngwanana ke lebitso, nwa ke ketso, metsi ke lebitso, batang ke lehlalosi. Ebe re na le mme, tsamaya le ngwana. Ebile ke polelo e felletseng, it's a command ha o re mme tsamaya le ngwana. But mona re tlo re mme o tsamaya le ngwana. Ebe ke batla re shebe katse e lelekisa tweba e kgolo, ke lebetse ho kenya e. Lehlalosi polelong ye ke le feng? Ke eng e hlaloswang? Ebe mabitso ke a feng? Re shebe polelo ena e latelang. Kgahliso le kgothatso ke dikgaitsedi tse dilemo di supileng. Lehlalosi ke le feng? Lebitso ke le feng? Ha ke dumele re na le ketso mona na. Ke mona mo thupello e fellang teng he baratuwanyana, impebe le tla ba le la bobedi le letle. Ke mona mo re fumanehang teng marangrang a dikgokahano. Ho fihlella nakong e tlang. Bye.